Anh mama kiucha ang sidoni ni ma. Ihi nunga Jong tini sharai ke KFC o thaiye chicken o chalai nai french fries o chalai nai gide o thaiye dress o shopping ni dress nai thamai tho ang no pai nai do tini o jong tini taon thaiye thak thonuk maja am chu mama Ihi yang nung bocongnya ni mande cilang dede ihi yang nung bocongnya. abole ni ma ya abole bengse ang sini ni ma abole o no api pu ang mai mi shun dong ni brang khau tiang thami abon ta o ki no no mai ni ya no no tu ma thang mo ang sini ni ma ta ka tang di kha shiwa ni mama brisha nai thole Dadu nung tahu lah hangai. Beriman, Oh, nên malah ang tunggu dadu tawa nadi. Goodbye song norok obono teaser de hinchinai na chikon sa kaise clip part 3 ni jeta phainai buskango abo da hini sasinai e part 3 to phainai noro tini o video ang sairi rika te noro clip o nugui mankhana abo part 3 ni kisatia scene hinai gai te kaisa kok part 3 phaina sikang chini kaisa next video tabuk jeta o koek dino kaisa video phainai tongo abo belai interesting nongnai belai comedy video bo tei aro onek surprise kaisa mahai borok tongo jetono saiman thakana onikjon borok gai borok ni video te koidin pore phainai abo ni pore se part 3 phaisinai gang wan sugano no kisatia sakrai risi no hinai tei part 3 bo nasing tongdi abo belai interesting tei norok ni hamjakma norok rikha ang kaisa kaisa comment porikha norok ni hamjak mung bo chung nukha gasung belai kheno happy amtui hamjak mung ready tei kaisa kok video bo norok kisa like rok komung tokha do like rikhe che bukha tebo thangu ke like ready o video bo haino hai support phunuk di norok support phunuk kaisa chung tebo bukha bsawoi video amtui khainani hai diba engkai part 3 phainai aboni sikang kaisa video phairanai gasung no kok tebisi kok log liya gasung no hambai